Þetta er sem sagt staðan. 99% finnst ekki gaman að taka eldsneyti. Já, ég Nú, heyrðu. Þið pæliði þessu. Nú ert þú nýútskrifaður. Einmitt, ertu ekki með eitthvað? Já. Verðu ekki bara að reyna að hafa gaman að þessu? Við kynnum vinahóp Ólís, skemmtilegasta vildarklúbin. Komdu í vinahópin á olís.is og höfum gaman að þessu.